queridos y mis queridas, bienvenidos a mi canal. Me alegra un montón que anden conmigo por estos lares. El día de hoy nos vamos a relajar y a disfrutar de la musiquita. Y es que la musiquita nos hace felices, muy felices. Oigan, yo siempre he dicho que si hay un tema en el que México haya influenciado o haya influido sobre Colombia, es la música. O sea, estoy segura al 100% que ustedes van a Colombia y le preguntan a cualquier colombiano que les cante una canción de un artista mexicano a grito herido y ahí se las van a cantar, especialmente las rancheras y las norteñas. Pero si no son de ese género, estoy segura de que van a encontrar un artista representando a México y un colombiano cantándolo a grito herido. O sea, siento que esa es como la principal influencia de México hacia Colombia, más que cualquier otro tema. Bueno, de pronto las novelas también un poco, pero como eso ya estaba siendo parte del pasado, no creo que mucho. Con respecto a la comida, sin embargo, sí creo que nos hace falta un poquito más, pero bueno, por ahora estamos hablando desde la música, mijos, así que estoy segura de que conoceré unas varias cancioncitas de acá. Dice top 100 canciones mexicanas más vistas en YouTube en la historia. Wow, esto está actualizado este año, así que estoy bien curiosita. Vamos a ver cuáles canciones encontramos y cuál ustedes creen que debería agregarse a esta lista. Así que mijos, sin más, les dejaré por acá el link en la descripción para que vayan y dejen su apoyo, al igual que dejen su amor por acá con ese like. Suscríbanse a mi canal, activen la campanita, no les cuesta nada. Recuerden que también los espero en mis otras redes sociales. Ahora sí, mijos, nos fuimos. Acariciando tu piel, y ahora eres tú la que me pide que vuelva a su vida. Me dirán lo que no es cierto porque yo se los pedí. Tendremos nuestra historia con broche de oro. Cuando más necesitaba aferrarme, quisiera morirme de una buena peda. A través del vaso ya miro tu cara. Quisiera gritar y de la cara tengo otra. Yo te esperaba, imaginando ciegas el. Que me lastima, donde me bajé la dosis que me anima. Quiero ya no amarte y enterrar este dolor. Maldita sea mi suerte, porque te conocí. Sé que te das, que llanto en mis ojos. Me cambiaste la vida desde que llegaste a mí. Ser porque te juro que voy a aferrarme, voy a ser tu ex, el tóxico. Suelta el lisón de tu pelo, desvanece. Si te
vienen a contar cositas malas de mí. Diles que sí, que yo te dije que sí fui. Al destino, cada silencio, el dolor. Son desgastadas todas las palabras, lo que queda entre tú y yo. Fuiste de aquí, encontraste otra vida. Fuiste de 400 aquí, millones de repente. Que le queda muy poco de vida este cuento. Estoy enamorada y tu amor me hace grande. Y aléjate de mi amor. Seremos siempre el uno para el otro, aunque sonríe. Y nadie lo buscaba, ni nadie lo planeó. Sí, lo quiero para mí, cuando me lo encuentre yo. Por favor, que alguien me diga que se toma para las penas cuando está recién herido. Sensei, fiesta al 100, algo bien, pa'l DJ, everyday, every night. Ey, suscríbete, dale like, ponte chido, everyday, every night. Me dediqué a perderte, inocente en momentos que se María. 430 millones y no la conozco. Y en este amor es callada, tímida, presente, tiene la mirada, te tomo la mano. Porque siempre estuve equivocada y no lo quise ver. O se cumple un mes que ya no me ves, te fuiste nada más. Yo no merezco ser segunda opción de nadie. Vamos a ver si la conoce. En este mundo es soltera. Háblame de ti, de todos tus gustos, cuántos años tienes y aquí. Pero debo entender que no te volveré a ver. Sí, la conozco. Olvidarme de ti no voy a poder. Que prometiste que nunca me dejarías. Siempre te voy a querer. Me aseguraré. Ay, por favor. Quiero disfrutarte de pies a cabeza. Quiero saborearte todita, completa. No. Me vas a extrañar, te apuesto lo que quieras que vas a buscarme. Si no supiste amar, ahora tú puedes marcharme. Y ahora yo te olvidaré. Oh, mis compas, bien hartos traigo ya. Ya la tienes que superar. Y si te llevo rosas, como quiero ser mi marchita. Mis hijos son grandes y no les entiendo, no hablan español. Y de otra me encanta que pida la banda y que me dé besos sabor a bucanas. Yo buscaba tu cariño, un amor que no he tenido. El viento del sombrero. Por más que llores y supliques, yo ya no vuelvo contigo. Hasta que te conocí. Mientes, me haces daño y luego te arrepientes. Hoy tengo ganas de ti. Hoy tengo ganas de ti. Tú me quieres, pero yo te amo. Esa es la juntos. No querías lastimarme, no querías lastimarme. Olvídate de ese perdedor y repítele que yo soy mejor. Que los amigos no se besan en la boca. Es solo el amor. Es solo el amor.
y me ha preguntado. A mis pies. Por eso aprovecho de cada momento, pues consciente estoy de que no soy eterno. De lunes a domingo sin parar. Sos tú siempre fuiste el más veloz. Esta noche te extraño en mi habitación, pero me da miedo enamorarme de ti. Y yo de ti. Es que me niego a perderte, a más nunca verte. Es fácil para ti el abandonarme, es fácil para ti el abandonarte, llevándote. Adiós, amor. Viajeros musicales, los datos del video están actualizados hasta el 15 de mayo de 2022. Muchas de las canciones de este ranking consiguen millones de reproducciones cada día, así que las posiciones del top cambian a diario. Absurdo. Si quieren una actualización de este ranking cada mes o cada año, revienten el botón de likes y la sección de comentarios para que se llegue a la meta de views y poder hacerles actualizaciones. Les recuerdo que en este canal hay un montón de videos con las canciones mexicanas más exitosas cada año desde 1940 hasta la actualidad. Asegúrense de estar suscritos para que no se pierdan los siguientes. Que la música nos mantenga siempre unidos. Amén. Amén. Amén significa así sea. Oigan, los seres humanos, como somos de musicales, es impresionante. Es de verdad una virtud que nos caracteriza a nosotros y punto. O sea, de verdad que los únicos que podemos hacer música somos nosotros. O sea, en serio, de verdad. Pero bueno, eso sonó un poco raro. Estoy yo aquí ya filosofando por otros lados, que no me voy a poner a hablar de ese tema. El hecho es que, oigan, esto es algo que uno disfruta, pero a la vez sufre. Ahí estaba yo emocionada cada vez que escuchaba una canción. ¡Ah! Me la cortaban. Y otra vez en la siguiente, ¡ah! Me la cortaban. Déjenme contarles que es por el tema del copyright. Uno no puede dejar una canción por más de 4 segundos y si no, entonces YouTube bloquea el video, lo reporta, le dan a uno un copyright strike, o sea, es el fin del mundo. Entonces, obviamente esa es la razón por la cual este tipo de videos se tienen que hacer así. Sin embargo, uno se los disfruta los 4 segunditos que tiene para cantar y decir, ¡ay, la conozco! No conozco esa canción. Bueno, como ustedes se dieron cuenta, yo soy súper musical y yo soy súper diversa. Yo siempre digo que mis vecinos dirán, esta vieja está un día triste, otro día feliz, otro día pachanguea, otro día escucha rock. Yo escucho todos los géneros, desde vallenato, ranchera, norteña, rock en español, música en inglés, salsa, merengue, bachata, norteñas, corrido, todo. Y siempre estoy cambiando, entonces yo creo que es algo muy raro porque normalmente la gente como que se centra en un género musical y como que se quedan con ese. En mi caso, a mí me encanta escuchar de todo, por lo menos siento que soy muy, muy diversa. Y como se dieron cuenta, la mayoría de canciones las conozco. Ahí me las cantaba yo, ay, estaba yo ahí emocionada y cambiaban. Hubo un par de cancioncitas que no, ni idea. Y yo decía, pero ¿cómo es posible que esta X canción tenga tantos millones de reproducciones y yo no sepa quién es o nunca la haya escuchado?
pero me quedé muy contenta porque las que estaban ubicadas en los primeros puestos pues me las sabía todas, así que obviamente sé que muchos de ustedes también conocen a la perfección la canción y se la han gozado, se la han disfrutado, se la han bailado. Y esa es la idea, justamente hacernos más felices por medio de la musiquita. Me encantó este video, me encantó este ranking, estuvo muy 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 interesante. Así que recuerden ir a apoyar a el canal que lo subió, al igual que dejen su amor por acá, mijos, que no les cuesta nada. A ver, los veo con ese like, suscríbanse a mi canal, activen la campanita. Así es como ustedes pueden ayudarme a que el video se vea más, se propague más. Y también recuerden que los espero en mis otras redes sociales, entonces estoy como Alexa López Col. Ahora sí, mijos, mi frase favorita ha llegado. Mi corazón es mexicano, mi sangre colombiana. Nos vemos en un próximo video. Chaito, chaito.